Nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, ahejeje kwakira abaserukizi b'ibihugu bitandukanye baje kumushikiriza amakete abagena mu mabanga yo guserukira ibihugu vyabo mu Burundi. Ubwa mbere yakiriye nyakubahwa umuserukizi w'igihugu ca Republika Islamique ya Iran, uwo nawe akaba ari nyakubahwa Majid Safar. Ubugira kabiri yakira umuserukizi w'igihugu ca Republika ya Sudan y'Epfo, uwo nawe akaba ari nyakubahwa Paul Molong. Ubugira gatatu yakira umuserukizi w'ubwami bwa Espagne mu Burundi, nyakubahwa Dona Coloma Serra Coves. Muri uwo mubonano baronse akaryo abaserukizi bo gushikiriza amakete, nkuko nari nemeje kubivuga, bagena muri ayo mabanga, ariko kandi no kuganira na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi ku bisate bitandukanye no mu kungena imigenderanire y'ivyo bihugu y'igihugu c'Uburundi vyifashe. Bashimangiye icifuzo basanzwe basangiye no gutsimbataza imigenderanire, bakayitsimbataza mu bisata, mu gushigikirana mu bisata bitandukanye vy'iterambere, aho bagarutse cane cane mu gisata c'uburimyi, igisata c'inyubako, igisata c'amasoko ntangagugu, be n'igisata c'ubutare, igisata c'ubudandaji, eka n'ibindi bisata bishobora kuduza umuvuduko w'iterambere mu gihugu c'Uburundi, mu guhanahana ubumenyi, guhanahana ubuhinga, eka n'ibindi bishobora gushikana kuri ya mbona kazoza binyarutse, kuko ivyo bihugu vyose bisa nk'ibiri imbere mu vyerekeye iterambere. Umukuru w'igihugu c'Uburundi yabifurije ikaze, arabifuriza kuroranirwa, aranabemerera kandi yuko Uburundi, leta y'Uburundi izobashigikira kugira ngo bashobore gushika kuri ico cifuzo basangiye co guteza imbere ibihugu vyabo be n'igihugu c'Uburundi, no gutsimbataza ubushuti hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu vyose. Abo baserukizi kandi ntibagiye badakeje umukuru w'igihugu, bashima inguvu, ubwitonzi, ubukerebutsi, eka n'icizere Afurika yamugiriye mu ruhara rwiwe wo gutsimbataza amahoro n'umutekano mu karere, ariko kandi nk'intumwa idasanzwe y'urongoye ishirahamwe ry'abakuru b'ibihugu bigize ubumwe bwa Afurika, kugira ngo akurikirane agace ka Sahel kugira ngo ashobore gutsimbataza amahoro n'umutekano. Rero muri uwo mubonano biyemeje gutambuka kugira intambwe ikurikira kugira ngo ubucuti butsimbatare, ariko n'ivyamwa bw'ubwo bucuti bigaragare, bikagaragarira rero mu iterambere no mu gushikira twihuse yambona kazoza y'Uburundi bwishira bukizana mu 2040, Burundi buteye imbere mu 2000.